Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2025 February 18 ya, maga ta shata 10 shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Danai Lidu lam ntsa na Warazup mare kaw February 17 ya shana maga de, hkying 3 grup yin aten daram hta Myen hpyen gumshem dap, nbungli bawm hte wa gap gasat ai majaw mung shawa dum nta nkau wan hkru lawm mat ai hte, mare masha langai asak si sum mat ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Warazup mare kata Minse tan Pyithusit hpyen hpung ni dingyang ngu na hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai rai nna, ginra nga mung mare masha ni shim lam n nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa ni nga ai mare hpe masat shingte tawn nna, nbungli bawm hte gap gasat ai lam dingyang galaw ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang let sha nga ra ai lam mung, mung mare masha ni tsun ma ai re. Lai wa sai February shata 14 ya shana daw hkying 4 jan aten daram hta mung, Nmau ginwang ginjaw kata na Singhkan mare kaw mung, Myen hpyen gumshem dap kawn jet fighter nbungli hte gap gasat ai majaw, mung shawa marai lahkawng asak si sum mat nna, marai masum hkra hkala hkrum ai hte dum nta nkau hten hkrum mat ai lam nga ai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinli ga Gut Hkai Namhpaka mare ni hpe Myen hpyen gumshem dap gaw nbungli bawm hte gap gasat na ngu ai shiga mawng ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Kadai gara kaw na bra wa ai tup hkrak n chye lu ai shiga a majaw, Gut Hkai Namhpaka ginra na mung shawa ni hprawng yen ra na zawn, nga nga ra na zawn myit ung ang nga ma ai re. Gut Hkai na mung mare masha nkau gaw February shata 15 ya shana, nam de hprawng yen ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Namhpaka mung shawa tsi rung kaw mung nbungli bawm hte gap gasat na ngu ai shiga a ntsa, ginra mung mare masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Ntsa ni hku na, ndai hku hkrit shama galaw ai lam ni i, mung shawa hkyen masan tang jang he, mung shawa hpe hkrit shama galaw ai lam ni hpe, chyi mi ntau tsun sahkun yu ga gaw rai nga ai. Rai timung, anhte mung nang gaw mung maja sai. TNLA hte Myen hpyen gumshem dap ni February shata 16 ya shani kawn, Miwa mung Kunming kaw mung masa hpyen masa bawng ban ai lam nga ai re. Bawng ban la lu ai mahtai n pru wa shi ai rai tim, TNLA gasat da ai shara ni hta nbungli bawm hte gap gasat ai majaw, ginra mung mare masha ni ganghkau hpyen sadi maja let nga ra na lam shi sawk Galang shiga jaw da ai re. KIA masan masat daba ginra Ga Hkyeng Bum ginwang Mya Zedi mare hte Shwe Gu Le kaw February 17 ya shana, hkying 8 jen aten daram hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm hte gap gasat ai majaw mung shawa marai masum asak si sum mat nna, marai manga hkala hkrum ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Y-12 nbungli hte Shwe Gu Le kaw kalang, Mya Zedi mare kaw masum lang bawm wa jahkrat gap gasat ai re hpe chye lu ai. Dai hta Mya Zedi mare baw hpungki jawng hte hka makau shara lahkawng kaw hkrat kapaw ai hta, asak laning mi jan re ma kaji langai hte rai yang, mung mare masha marai masum hkra hkala hkrum nna, marai masum asak si sum mat ai re. Shwe Gu Le kaw mung mung mare masha marai lahkawng hkala hkrum ai re hte, dai hkala hkrum ai mung masha yan gaw, Manmaw kaw nna hpyen wa koi yen shanu nga ai ni re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw 2025 ning January shata Hpangdaw kaw na nbungli bawm hte gap gasat ai lam, Tarung jai lang nna gap gasat ai lam ni grau nna galaw wa ai re hpe mung mu lu ai re. Dai hta n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw mungdan ting hta laknak lang, uhpung uhpawng ni hpe sha n-ga, mung mare masha ni hpe mung masat shingte tawn nna, gap gasat ai lam ni grau nna galaw wa ai re hpe sagawn chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law.